Guys, may bunga na yung ating pakwan. Kahit madamo ay may bunga din. Tsaka yung mais natin guys, oh. Na sweet corn with pakwan. Madami-dami din yan guys. And guys, so yung pakwan natin may bunga na malalaki na. Payat nga lang yung ano, payat na yung pakwan. Pabulaklakin na yung mais ah. Pero maberde naman guys yung yung mais. So aabunuhan pa yan guys. Itong mais. Pabulaklakin na guys. Oh. Hindi nag-angat. Pero malaki naman yung puno guys. Oh.